Badan Penanggulangan Bencana Daerah (BPBD) Lampung Selatan menyatakan ada 69 rumah rusak akibat angin kencang di Desa Baru Ranji, Kecamatan Merbau, Mataram, Senin malam, 11 Maret 2024. Dari hasil survei terdapat 69 rumah terdampak kerusakan, dan kemungkinan bisa bertambah dikarenakan faktor cuaca di wilayah tersebut yang cukup ekstrim, kata Kepala Pelaksana BPBD Lampung Selatan, Ariswandi di Kalianda, Selasa, 12 Maret 2024. Hingga saat berita ini diturunkan, TRC, Tim Traction Control, dan warga setempat masih bergotong royong membersihkan puing-puing bangunan serta barang-barang yang berserakan.